Erum Glódís, tveir leikir, þú ert búin að spila á báða, hvað ertu í líkamanum eftir álagið? Bara ágætt, við erum búin að vera rosa duglega í recovery eftir leikjum og bara slaka á og fara í ísbað og hugsa um sig, þannig að þá nægum við að halda sig ferskum. Nú ert kannski álag sem margar okkur þekki kannski ekki, svona margir leikir á stuttum tíma, er þetta ekki það hóð okkur? Já, ég veit ekki, þetta var alltaf svona í 19 og 17 að spila maður oft millilega undankeppni og þú veist, 3 leiki á 7 dögum með eitthvað. Þannig að margar skallar aðeins vanur sem er landsliðinni. Þannig að það er ekkit svona sem er að hafa því, þú myndir alveg vilja að byrja næsta leik? Já, auðvitað. Ekkit svoleiðis? Alltaf til ég að byrja. Hvernig líst þér á leikinn gegn Kína sem er næsta leikur? Herra, mér líst bara rosalega vel á hann. Ég held að þetta geti verið jafn leikur. Það er reyndar stóð svo vel á móti Þýskalandi, frétti ég. Það verið góðar. Þannig að það verið bara spennandi að sjá. Svona hafa komið kannski svolítið á óvart, kemur hennir? Já, ég hef heyrt að það séu rosa mismunandi milli ára. Getum alltaf bara tekið inn nýtt lið og hverju ári. Bara öðvelt. Og hvernig þetta verður bregðast við því? Þekkjum við það ekkert? Ekki ég allavega, ég veit ekki. Ég var sko hópinn þeirra, það er allra að spila í Kína allavega nánast, þannig að... En Freys minn vantarlega undir búið ykkur vel fyrir leikinn? Já, algjörlega. Hann er búin að klippa eitthvað saman og fundur eftir. Heyrðu, það var smá frí hjá okkur í gær, fengu aðeins að kíkja í bæinn. Hvað gerðu þið? Við fórum hérna í rútinir í einhvern bæ, sem ég veit ekki hvað heitir, og fórum í Nike Outlet og í Mól þar. Okay. Og svo voru einhverjar sem fóru áfram í gamla bæinn. Og náðu að vesla eitthvað? Já, aðeins. Búin að fylla töskuna? Ég veit ekki, kemur ljós. Heyrðu, gangi vel á morgun. Takk.